Shalom. Naing masuk mahita di parmengguata, tangyang nahohom mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor sia ayat sada sahatolo. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Jehovah,
manang ise na manalehon hamulateon, ido na pasangap au, jalam mambaen dalan, asahu patuduhon tu ibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sai lehon maton dimna badiai tu bagasan rohanami, sai paian di bagasan hami, asini roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami, sai ramoti hami di hama masani pangunjunan, pargogoi mahami mangulahon lomoni roham, asalam marlasni roha hami, mida denggani pambahenanmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahat pasapuluhon dohot lapatana, patik parjolo. Audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang si oloan, patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalana, aya ona huhum nas dosogot akan namar sineang di guarna, patik pat opaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari ma ulah hamuna si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiani Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Aidina onom arido ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian di ibana di ari papituhoni, dibahenido umbahenna di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianna jala di parbadiai. Patik pak limaon. Ingot pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho,
jala leleng mangulu di tano nani lehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonomon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiaon, unang ho olo mahatidakon hata nasotutu maralahon dongan jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni debata taringot tu patik nasapului ondo. Audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo nasuhatu dosan jala parimas, si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paopaton, pinopar ni akan nasogoroha di au, alai asidorohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha di au, naso mangulasi patiki ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata alit. Potima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasana adong, paruhum natigor, nama nguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahu ulah hami, marhitesian pangalasion nami di patikmu, ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nangsian pakatayon nami nasoture, rodi pangalasion nami dihisap-hisap ni rohanami, nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natar sol-sol baga bagi dohami nuaeng alani i, asima roham dihami
ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruma tondi parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda, napina barga bagam di akana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesa ni dosata. Songonondo pakalahon ni debata di Portibion. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangaluan na saleleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Epistel di Minggu Sadarion, Iman natar surat di Lukasia ayat 22 sahat 27, tajahama marsikat sorin. Laos di dogma, ia anak ni jolmai, ikon godangdo taunonna, bolokonna ni aka panungganean, siani malim dohot siboto surat do ibana, dungi pusaondo jala mulak manguludo di ari patoluhon. Ay agoan hosama nanaing paluahon hosana, alai na aguan hosa alani au
idona pangeluhonsa. Asana olo maila alani au dohot alani aka hataki pailaon ni anak ni jolma ido ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana dohot na di amai rapot aka suru-suruan na badiai. Ido sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan yopeopsa. Amin. Tindakonna haporsiaoni songona hitindakoni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogona suhatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasasadai imana tinubuhoni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sahubuan ido tuhata natu mau na bernit di pangulum ni silatus nama tetar pajal do ibana di haupinar silang natua tubanua toru dung di tanon namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jehoba amanai pargogona suatu dosani isima ibana pai mamulak sogot mangulumi alak mangulu dohot namate au porsea diton di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot hasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging naholok mau dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema Korsian Deborah.
Tabigema tikting ni huriata di bagasan samingguon. Naparjulu guar ni minggu. Guar ni minggu tasadarion. Ima minggu 10 dung Trinitatis hasitulu sadaun ni debata doho topik ay denggan do uhum ni Jahoba tuho sian pesalmen 110 ayat sada sahat rodi sia. Napa duahon persembahan diakoni. Sadarion Minggu 15 September 2024 di parmingguon pukul pitu wib dohot pukul sia 30 pasahatot tado tupak tu ulaon diakoni huria di bagasan amplop diakoni. Tapasahat ma ditiki marsijalangan dung sipul parmingguon. Ia godang ni sisari honot tatu ulaon diakoni huria di tahunon ima 74 juta. Tabereng ma program dohot anggaran diakoni di warta. Patoluhon pesta parheheon naposo bulung. Sadarion Minggu 15 September 2024 di parmingguon pukul pitu wib dohot pukul sia 30 wib di patupado pesta parheheon naposo bulung HKBP Mampang Perapatan. Dung sidung tiktingon pinasahat ma madok kata sian ketua naposo bulung dohot ketua parheheon naposo bulung. Udut ma paduan suara naposo bulung HKBP Mampang Perapatan dohot tangyang pangodianon. Paupaton padidion nabadia. Di hari Minggu 22 September 2024 naing patupaud do padidion nabadia. Pinabotohon tusude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan. Akanatoras nanaing mabuan yanakonna majalo padidion nabadia asa pasuraton yanakonna marhite na majalo jala mangisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriata. Palimahon ibadah minggu ekologi dan doa khusus. Di hari Minggu 22 September 2024 di parmingguon pukul pitu wib dohot pukul sia 30 wib naing patupaud do ibadah minggu ekologi dohot doa khusus permohonan pemeliharaan Tuhan atas semua pekerjaan benih yang kita tanam pada ibadah tabur benih. Nah paonopon pemeriksaan kembali data jemaat week 4. Pada minggu ini tanggal 15 September 2024, Situa Week 4 akan membagikan data jemaat untuk diperiksa kembali. Maka dihimbau bagi setiap anggota jemaat Week 4 untuk mengambil data tersebut melalui Sintua Week. Papituhon jadwal ibadah tengah minggu. Di pabotohon ma turuas ni HKBP Mampang Perapatan asa taida ma partikian dohot parhobas parpunguan tongah minggu natar surat di warta. Pawaluhon partanggengan week di hari Selasa tanggal 10 September 2024 mamuka pukul 10 sia 30 wib patu pauta do partanggengan week ima di week sada nama jabui keluarga calon situa hapadiangan inang boru pangaribuan di gedung serbaguna. Wik tolu nama jabui keluarga S Lumban Gaol inang boru pasaribu di konsistori. Wik 5 nama jabui keluarga H Pangaribuan inang calon situa boru hutajulu di Curugan Siapulonom B Tanah Baru, Depok. Rap Mahita Maddohoti partangyangan ini secara khusus ruas ni Wiksada Tolu Dohot 5. Napasiahon
Parmingguon variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Prapatan di hari Minggu 22 September 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan patupaona do parmingguon variatif robe mahita laos tah arama manang hirpasma akadongata madahot tisa pasapuluhon kunjungan gerejawi SPH di hari Jumat sahatu hari Senin tanggal 21 Rodi 23 September 2024 SPH Manang Seksi Parapuan Huria HKBP Mampang Prapatan naing patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Kuala Lumpur nani uluhon ni situa Res Roberto Sinurat tatangyakon ma asa di bagasan hahi pason borhat dohot mulak pasapuluh sadahon bazar gotilon dohot tahun okumene inklusif mar pardumuan tu pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif patupaon ma papunguhon dana marhite bazar tu setiap week dan dohot kategorial. Marilah kita turut dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Pasapuluh-duahon Simponi Lasniroha songondalan papunguhon dana panitia pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif HKBP Mampang Prapatan manakapi patupahon Simponi Lasniroha di hari Jumat 4 Oktober 2024 pukul 10 siawib pasidohot artis Victor Huta Barat Rani Simbolon dohot Dorman Manik alani rap marsidohot mahita marhite namanuhor tiket hargani tiket ima platinum sada 1,5 juta gold 1 juta silver 750 pasapuluh toluhon pemakaian gedung serbaguna. Gedung serbaguna Manang GSG diperlukan untuk tempat kegiatan di gereja HKBP Mampang Prapatan. Selain itu juga dapat digunakan untuk kegiatan umum sesuai dengan ketentuan. Adapun ketentuan sebagai berikut. Nomor 1, pesta mengadati tu anggota jemaat hargana 6 juta tu umum 8 juta. 2 adat lain Manang 2M tu anggota jemaat 7 juta tu umum 5 juta. Patoluhon marsi buah-buahai tu anggota jemaat sada 1,5 juta tu umum 2 juta. Acara syukuran tu anggota jemaat 7 juta tu umum 5 juta. Syukuran punguan Manang bona tahun tu anggota jemaat 6 juta tu umum 8 juta. Kedukaan tolu 1,5 juta. Untuk informasi lebih lengkap ataupun pemesanan dapat menghubungi Majelis Perbendaharaan melalui Ambang Situa Togi MH Purba. Pasapuluh-opat PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Jumat 20 September 2024 maringanan di Sopomar Pikir di Patupado PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 2024. Ima pameran UMKM dohot kuliner napa dohot ton akar ruas HKBP dohot denominasi na asing. Marilah kita menghadirinya. Pasapuluh limahon ruas Namar Sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas Namar Sahid hatani di bata pasahat madalan mutu jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon sian poda tulu ayat 10 onom nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon
di dok hatani debata, alai di jolo ni saluhutna, marsi haholongan situtu mahamu, ai di kukupi haholongan ni doroha, di haholongan ni rohaido, godang dosa, sada Petrus 4 ayat 8, parhepengon terlampir, akapelian hamoleateon dohot na asing, naso jinaha ditiktongon, taida ma diharotas acara na adong dihitabe, songoni matikting di huriata, di bagasan na samanggon, tuhat tama mamasu-masu. Shalom. Shalom. Selamat pagi, Horasma Dihita Sude. Parjolo sahali mandok mauliate mahita tutuhata pardenggan basai disiala asi dohot holongna boy hita rap marminggu sadarion di bagasan hahipason. Nahu pasangap hami amang paddita resort amang paddita pandiangan dohot inang paddita suryani boru sihite. Amang inang parhalado, amang inang natua-tua nami huhalongi hami, dohot sude ruasni HKBP Mampang Prapatanon. Dohot sude dongan naposo HKBP Mampang Prapatan huhaholongi. Sadarion ma acara puncak ni parheon naposo bulung HKBP Mampang Prapatan. Mauliate godang ma diperhatian muna tuhami naposo. Amang inang menurut data nih huriata godang dom napos Shalom, Horas Dihita Salhutna. Nahu hormati hami, amang pendeta resort pendeta Robert Pandiangan, inang pendeta fungsional, inang pendeta Suryani Sihite, amang inang parhalado, amang inang orang tua kami, dan seluruh naposo bulung HKBP Mampang Perapatan, serta jemaat Tuhan yang hadir di ibadah siang hari ini. Puji dan syukur kepada Tuhan Allah atas kebaikan dan kemurahan Tuhan sampai saat ini, sehingga kita semua bisa dapat beribadah di gereja kita ini dengan keadaan sehat. Sebelumnya, perkenalkan saya Milen Hutahayan selaku Ketua Parheon Aposo Bulung HKBP Mampang Perapatan tahun 2024. Saya mengucapkan terima kasih atas kepercayaan yang telah diberikan kepada saya untuk ada di posisi saat ini. Saya juga ingin menyampaikan rasa terima kasih dan syukur saya kepada gereja, pendeta, Amang Inang Parhalado,
orang tua kami dan jemaat sekalian atas dukungan dan bantuan yang telah diberikan kepada kami Naposo Bulung di acara Parheon ini. Saya juga ingin berterima kasih kepada teman-teman sepelayanan saya dan juga panitia Parheon di tahun ini. Terima kasih banyak dan apresiasi setinggi-tingginya dari saya karena sudah mau memberikan hati, kerja keras, waktu, tenaga, pikiran, dan bahkan materi untuk merencanakan dan mensukseskan acara kita bersama ini. Sadarion Ima Puncak ni Parheon NHKBP Mampang Perapatan, tema ni Parheon ta Sadarion Ima Glow, God's Love Overpowers World. Tuhan telah berbuat baik kepadamu dengan ayat yang terpilih yaitu dari Mazmur 116 ayat 1 dan 6. Yang berisi, aku mengasihi Tuhan sebab ia mendengarkan suaraku dan permohonanku. Tuhan memelihara orang-orang sederhana, aku lemah tetapi diselamatkannya aku. Dan untuk subtema yaitu Tuhan adalah pengasih dan penyayang, ia telah memelihara kita umatnya yang lemah. Sebab itu marilah Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan memberikan kasih sayang yang luas dan tulus kepada semua ciptaannya. Di Parheonon nunga hupatu pahami ima. Pertama, ibadah pembukaan Parheon yang terlaksana pada Sabtu tanggal 20 Juli 2024 yang dipimpin oleh Inang Pendeta Suryani Sihite. Lalu yang kedua ada gotong royong menanam dan merawat tanaman yang berada di area perbatasan antara gereja dengan sekolah sumbangsi yang terlaksana pada hari Sabtu 17 Agustus 2024. Dan di kegiatan ini kami Naposo dibantu dan diarahkan oleh Amang Hasanuddin Brutu, Amang Lavender Sitorus, dan Amang Peris Purba. Lalu yang ketiga ada acara kebersamaan antara Naposo Bulung HKBP Mampang di Kebun Raya Bogor yang terlaksana pada Sabtu tanggal 31 Agustus tahun 2024 dipimpin oleh Amang Pendeta Robert Pandiangan dan didampingi oleh Amang Casit Pandiangan serta Inang Pendeta Pandiangan Boru Purba. Dan di perayaan puncak hari ini, kami akan memberikan persembahan pujian kami sebagai ucapan syukur kami kepada Tuhan Yesus. Amanginang naperpudi mangido maaf mahami molotung soboi dope memenuhi harapan huriata. Ajari hami tujolonan, dan jika ada sikap perilaku kami yang kurang pantas dan menyakiti hati sesama kami, maafkanlah kami Amanginang. Biarlah itu dapat menjadi koreksi bagi kami untuk saling membenahi diri dalam melayani Tuhan di gereja kita ini. Kiranya melalui Parheon Naposo Bulung ini, api semangat persekutuan terus terjaga menyala, sehingga kita terpelihara dan semakin giat dalam melayani Tuhan. Amanginang, inilah kami Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan. Selamat merayakan Parheon Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan. Tuhan Yesus memberkati. Horas.
Martagiak mahita. Mauliate Tuhan, di siala asi dohot dinggan di basam, di lehon ho di hami hagogo nang ho sa hanguluan, sa tutikyon, boy do perap hami dohot huriam pungu di bagasan jorom na badiaun, naing marsaur dohoto. Tama hami madok mauliate alani basa-basa na nilehom ni hami ganup marsada-sada. Sadarion, ima di bagasan mingguon, acara pareheon na poso mampang prapatanon Tuhan, tuho mahupasahat hami, ang giat lancar sa luhut akaulaon siya na mamuka sa hato na mangujungi. Ang giat mula linauli na dinggan mga acaraon di hami sudah na poso mon Tuhan, asalam jonok hami, jalatama hami gawi sa na poso na pinilit mo. Suang songoni, tuamang pandita resort, nang inang pandita nami, nang sa luhut pangulani huria di bagasi jaromon Tuhan, nang dohot sudi huria naribur Roma dapotoko, leho di nasida gogo dohot las niroha, pasu-pasu, jalaramote nasida di ngulu nasida. Songoni tu sa luhut na tuwa nami pe Tuhan, hupasahat hami manasida tu bagasan tanganmu, hodo na punah hangoluan, jaga jala iring-iring lakana sida, lehom matuhan parbuay na lomak di sa luhut na niulan ni tangan nasida. Nang songoni tu huriam na sabuy do pero tu bagas mon rap dohot hami, na di bagasan persahiton, ima nasida, natades manik, pesta Robert siahaan, ina nami nyonya selaban boru Raja Guguk, Situa Kasinurat, Denri Samosir, Pedro Pardamean Pendiangan, Ucok Benget Julianto Tampu Bolon, anggihat Tuhan mana pemalum sahid di pamatang nasida, asa tumibu hipas jalaretamu serap dohot hami tu bagas mon mendapat tonho. Nang songoni huriam na subuy do pero di siala rohana gale, ho ma Tuhan namian di rohana sida, asareta nasida tuminggu naro lau marsahur tuho mardongan las niroha. Tuhan, nang tuhuriam na marulang tahun di bagasan bulanon, mauliate madiho, alani basa-basa nang hahipason, boy di lau sinasida akaparuk kilon na, jala marlas niroha nasida madalani umur nasida na baru. Suang-songoni mese Tuhan, tutugok dosa nang pangalosyon nami, nahubayin hami maradopok ko nang maradop pedongan nami jolma, asi roham, sesa saluhut dosa nami Tuhan, asa nang tarabat akapasu-pasu na naing sipasahaton mo tuhami. Mauliate mariho Tuhan, holan mga sahon guarni anakmu, Tuhan Yesus, martangiak kami tuho. Amin. Papungu pilihan mas sada A sada B, marende mahita sian buku ende nomor 707. Abul
amini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Khusus tu akka naposo. Glow. Loh, lupa ya? Glow. Wah, lupa mereka. Sambut aja lah, nggak usah sampai panjang, hanya glow-nya aja. Yuk kita bersama glow. Inang dibege inang glow do manang glow. Iya, bisa jadi glow ya. glow. Nah, amang inang ada sukacita kita lasni rohata rak doakan aposo bulukta di bagasa tikion ala sadariomma parheheon ni naposo bulung HKBP Mampang Perapatan. Las dorohata tukta buru naking hata batak nasideya teh. Iya. Berarti hebat dopiakkan aposo bulukta. Nakpe naking bahasa Inggris di nasida. Anggo tema kegiatan nasida di bagasan tahunon alai budu pe marhata Batak. Napa dua hon hupatakas naking tikina marede suna sutarbigi suaranya ka bawate. Terbigi do alani nange nado manang alani otina. Alani otikna dua teh alani gabe husuk kudu nak kesimilen sedia torok manuang bawa naposo bulung ni HKBP Mampang Perapatan ibireng ibanu do satokin tukator sudi nuang naposo bulung ni huriato 200 onomma naposo bulung daftar sedang berdalat dunoi daftar amang inang dihita teh ya macek ruas ni huriatta tapatakas me berarti sian 200 onomi somalna sapertulu mai bawa 2/3 ya borua berarti sekitar 20 nyani konadong do bawe ya 120 onom lebih kurangna parupuan alai daktari dadope alani manuang amanginang di parheheon ni naposo bulung taon tuk takas mata pamanat buasa ikop polatuk songoni pabuat nasida di odolan manang tema parheheonon nadi enet sian pesalmen 110 onom sian ayat sadas gatrodi ayat sia hujahama dihita di hata Batak. Holong do rohakku di Jehovah ala naung ditangihon jauh-jauhki perhurazayoku ainunga di paeleng pinggol na tuau jadi saya juwok kuma ibana saliling au mangulu nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea nau jalan nunga pola mangonai tuau akka hagugutan ni banua toru nunga pola mangonai tuau hagugutan dohot pardangolan dungi hupajujuma goar ni Jakoba ale Jakoba sai palua ma todiki parasi roha do Jakoba jala nabonar jala parasi roha do debatatai si ramoti akka siuju roha do Jakoba nunga tung tarjepol au jadi ibana mangurupi au mulak maho ali todiku tu para dia nami ai denggaddo uhum ni Jakoba tuho tongoddo nunga dipalua ho todiku siak kamatean matakku sian ilu-ilu
patusian partu Tuhan. Sai marparangi di jolo ni Jakoba maau di akka luat ni halak na mangulu. Olat ni ido sahatna. Huria na kinakolongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Molo sian akka padohata ngajut tita mati. Detahe inang. Ena juta binigi padohan sapar mati au bahina. Satu nga mati buang. Kaya dilo kamu soni amang inang. Jemula satu nga mati nattuari. Sonari muse satu nga mati. Satu nga mati tebas satu nga mati nga buha. Nga mati bigan. Itu tok satu nga nattuari. Satu nga sederion. Ya akumulasi gabe. Nga mati be. Ima padohatta. Sapar mati buang, ulan nomor deleni satu nga mati. Yo setengah mati rasanya. Enak kena pusu bulung karena tugas-tugas saya sangat banyak katanya. Ya. Nah, adong domu sepat doha songonon akka amanginang. Ngamula todina tu badan na inna. Wah, iko benon na maju pertanyaan ngebah. Paulakon todina asa mula tu badan. Ala parhuta-huta doa pertobat-tobat doa kamang. Tahu ya yang biasa masuk keluar hutan dulu masa-masa remaja. Olo do jumpa sipatan itonga hutan sedemikian rupa ancaman-ancaman. Lalu olo memulak saat tu hutan. Terus sungun namago. Dangi moto be makarai, dangi moto be. Namago to dina enna. Baru ibaima acara sedemikian rupa. Paulak kon todi asa mula tu badan enna. Wah. Ima aka nanyula ni aka oputta. Akadongata ningom magahe ay sabayani ba pidiba kan akadongata ditikyak kana lalui. Tapi itulah pemahaman amang inang taringot tunguluta taringot tu halu jauta taringot tu kemungkinan na boleh terjadi di diri ni hita zolma. Ada yang dipahami kehilangan roh atau rohnya keluar sedemikian rupa sehingga dia tidak lagi normal sebagai manusia. Mungkin ada masuk lagi roh lain sebab roh dia sudah keluar jadi roh lain itu yang masuk dalam dirinya. Ima alani akka halu jauh. Ima alani akka ancaman. Ima alani gudang ni akka nama bahen asa gabe songon nasuding gabe akka pangulaon. Alaihu pikir, saya parrohakon, kayaknya bukan hanya manusia dulu, bukan hanya orang-orang di desa, na mengalami akka hal nasongoni. Di kota, di masyarakat majemuk, dengan teknologi yang sangat canggih pun acap kali orang sepertinya kehilangan dirinya, kehilangan pribadinya, kehilangan roh yang benar dalam dirinya sehingga dangiboto be mangula akka nadinggan dangiboto be mabahin akka napatut akka naroa imaharuar siad dirina ungkapan naso dengan tulisan paro kamu jadi baka tulisan di zolma nadi akka tembok-tembok niya narung do akka tembok rupani moral nin narupani bagak do. Ya, walaupun kadang-kadang dang mampu daya serap niba memahami kok begini lukisan mereka ya, tapi untuk orang-orang tertentu bagus katanya. Alai di luar ni gudang doa akan aso dengan gambar surat sedemikian rupa berarti dalam dirinya ada yang hilang. Adong todina naso dengan gawi akka todi naso
denggani berkuasa di dirina. Amang inang ima alani aka halu jaun mengadupi akar ragam ni tantangan. Bahkan adong dodeba dakholan kehilangan rohnya, dakholan kehilangan dalam arti jiwanya. Bahkan ada sampai yang fatal sedemikian rupa karena beratnya tantangan alani gudangnya ke parukilon na diadupi. Berita-berita yang kita dengar sekarang ini belakangan setiap pagi pada umumnya kita dicekoki dengan berita-berita na gudang pebuahon na putus asa, na gudang mabahin aka na sudinggan. Wah, inna rohama mamereng portibita na modern nuaingon. Alani aka amang inang macai apit macai dengan masai tepat do hupikiri hurenungkan turpuhon apalagi matu generasi muda tuna poso bulukta nama buat arion gabe parheheon nasida asa mulak todi maradia doh dengan ya, jangan hilang rohnya, jangan hilang jiwanya, tapi roh yang baik itu asa tenang. Tindakan nape asa denggan, aka produk ni potensi dirinya pun aka nauli namarguna boy di ibana sadiri bagak, tapi juga tentunya untuk orang lain. Hidup perenungan Nabi Nahin ni parpesalmen dison aka amanginang. Di bereng ibana do aka parukilon gudang. Di bereng ibana do adong ilu-ilu. Di bereng ibana do adong hagugutan. Di bereng ibana jala di aibana do sappe di do ibana rupani haguguta benua toru. Titik nadir dakya hubot panang hiata jaha amang novel Titik Nadir ya menceritakan sehatcit-hacitna penderitaan alaihi tapi mungkin hiadu mengalami songoni ya sampai satoru-toruna ni hilalai berana somarga ben hilala sedemikian dialami para pesalmen. Danga dong mangargahon ibana. Danga dong bena peduli tu ibana. Alai disido ibana akka amang inang mernida sada kuaso mengalami sada pengalaman nama cedenggan ima panadaun natu debata jahuba ada Allah. Allah yang mampu mengalahkan atau mengatasi segala masalah-masalah na adong di portibion. Jala ido nani hatahon ni akka na poso buluk tanak kiningan marhite na disingkat na sida glow manang God loves overpowers world. Kuaso manang holong ni debata ala di bagasan holong nai ya holong na punya kekuatan dui, holong na punya kuasa dui. Dan memang amang inang kalau kasih yang benar itu punya kuasa, kasih yang benar itu adong duguguna, itu akan mampu untuk mengalahkan, mengatasi segala persoalan na di portibion. Dan itulah yang dia kenal dan dia juga jauh-jauh doau. Hata jauh-jauh berulang-ulang tado atiak kamanginang. Ya, mulu maju saya do, oi dongan. Alai mulu jauh-jauh bohado tahe. Oi, hatop, oi. Ya berulang atau terus menerus. Jauh-jauh doau. Sian nasa rohana berarti dak sangobas. Dakholan sesaat alai terus jauh-jauh doau sai padua ma todikku
sian edet tanah perjulu sahali penakeng ditaringoti amang inang todikku di edet tanah perjulu didok dison hujaha tuho hulehom matodikku ai ido pinangidomi. Tuhan menginginkan jiwa kita, roh kita, dan itu harus kita serahkan kepadanya. Dan itu sekarang napi nasihat ni parpesalmeni unang mago todikku, unang mago rohakku, unang mago jiwaku, asonak sega pikirakon, asa denggan akka ulauku, asa akka napatut si ulauku. Ya, molo kareju hita totu molo denggaddo jiwa ta denggatto dita, ya kinerja kita pun pasti hasilnya yang bagus amang dan inang. Tapi kalau itu tidak dari jiwa yang benar, roh kita tidak benar di situ, kinerja taipe asal-asalan doi kualitas nape dang dengkan. Sai padua matodikku ima pangiduan jala ima totu nang suara honot taneng patu pauta akka amang inang di tonga-tonga ni nguluta. Buasa olo ibana juju, buasa ibana olo pasahaton todina manang dirina tu jahuba. Nah inilah catatan nabui taparrohahon akka mangsiat turpu naking. Sipata hatabata udok sipata bahasa Indonesia dah. Didok parasi rohado jahuba, ya parasi rohado jahuba, nabonar adil, si ramoti si sangujur roha na sederhana, ya diramoti nangpe orang-orang biasa, alai diramoti, pangurupi natarjepol manang nalemah. Lalu berbuat baik ima nagabi odolan ni turpuhi manang tema uhumna nadingkan meluputkan dari maut, meluputkan air mata, meluputkan kaki dari yang tersandung. Ima panadaun ni parpesalmeni tu debata amang inang manadaon dang sai di bagasa satok yang manang sangobas muladok padohan songon dayut cabe arong datahe dayut cabe mula dayut cabe tarboha dia kamanginang isi nyalang isi rasa pedas dak selalu songoni mamereng akka sifat manang hadirion itu hataon mula do ibana para si roha na bonar na adil dang pada saat-saat nyalang wah manang yola di jauh sekali nggak teruk pangurugan daun alai terus diikuti ibana nasugutan hubigido musi mulak alai di hata Batak alai anggo aslina sian Afrika do baritai taringot tu panadaon hading ganon dang holas sangobas alai kudo berengun. Hero di ngotamu tahe cerita ni sahala raja nalau berburu karena dia sangat suka untuk berburu ke hutan. Ibu ni bana do pengawalna sedemikian rupa madongani. Alai dang gawe pengawal nai anggona lau merburu bana do. Nah ketika sudah dilihat ada seekor sasaran ya sedemikian rupa neng ditebak ibana ma hampir tero binatang sasarani ya ilompat turajai nggak matangan nah sedemikian rupa putus majari jari jempol mangangguk rajai alero pengawali mandok that's good ini bana lambang ngamuk muse rajai ido kok kodo that's good nga ihantam binatangi tangaku enak ipa masuk ma pengawalo tu penjara ro muse pengawalo ni do bana that's good ini bana nau to do hurua pengawal hon na bangani penjara ko ni bana
alai that's good do pedok kon ibana inna kan ini bay penjara ma pengawalon jadi dung malum rupani bekas lukon ale udang adong biodah tanganon tong do muse iulak kon hasomalan nai tari do muluhuk biona tiak kamang satokim meredi ningon ala adong bahaya alai tokin nai muse sungon databun ni ulak kon huk bionin na iulak ko muse lao marburu alai ketika na marburu terakhiri dang binatang buas be manang dang binatang buru be dapat talahi ditiki aduk sasaran ternyata ngadong mengintai nasida ditahak dia mengintai jolma ini itakku ma rajaon dung itakku wah jago dubah matabai pilihan tu dewata sedemikian rupa dipersiapkan laho pilih honon natu dewa orang asing kemudian musi bagak di daun alai dung diperiksa kamanginang dah ngadong jari jempolna baru dok ma dang buyo pilih honoton ala dang ngadong jempolna dang lengkap dang buyo pilih hononon palua mon enna dungi palua ini bana that's good ini bana baru di ibana ma nakip pengawal nadi penjara tepat juga rupanya yang dia bilang that's good nakpe ngalewat tikina ale sonari mahu hilala sonari mahu boto that's good ahado naneng botot tasyanon amang inang siya caritai jika si pengawal dari awal dan biasa mengatakan that's good dengan segala keadaan yang terjadi anggo raja nak king sugodo rohana mamerengi ala hacita tanganna alai dung kejadian sedemikian rupa baru dia sadari apa yang terjadi pada saat dengan pengawalnya ketika jari jempolnya dimakan oleh binatang baru sekarang dia tahu oh iya ternyata adong do HP nadinggan di kejadian na parjulai ai alanido dang jari audi pamate gabi pilihan di suku nasida amang inang hiadu tehe tabigi bidana beriman seperti jerapah bandingannya beriman dengan seperti kerbau dak ya konon manghuto nakka berita mai ala horbo sai somal menggagat ya rumput jadi yang dilihatnya di sekitar ini paling lurus ke sana nah jadi wawasan nyope di sekitar rido julu nah, musuh na daudang bui boton ala batasna tapi jerapah karena dia terbiasa jauh ke atas lagi sedemikian rupa mengambil daun-daun lalu ibana Peter buidu mamereng matsidau ngadungisan binatang buas lalu ini dianaluhkan amanginang analuhnya yang tadi adong do zolma di pakka porsiayon na hola pakka porsiayon na jepe do bereng ibana dak lau mamering songo jerapah do tujuh jadi holan hal na mekmet hal-hal na jepe diso yang terjangkau diso sajudu di parone aledang saha rotu nada molo pengawal na king tudus mai tu parha porsiayon seperti jerapah molo raja naking tudus maitu perhaporsiaun ibarat apa menginang kerbau holan najepek tetapi sesungguhnya amang dan inang perhaporsiaun songon si Abraham na dijau ni tuhat tadangi moto ibana mang na tu dia hiadope dijau alai tu tano si patudu honok kutuho
ngai pabuai nganan na tu dia si Abraham tahe di jauh manang disuruh ngatu dia ipabuai nganan na sudahkah ada pemberitahuan tanah mana yang akan ditempati oleh Abraham ketika dia dipanggil? Tahu paroki tadi sih di Kejadian 11 akhir 12 tidak ada diberitahu kemana tanah yang akan ditunjukkan. Alai di doa tu tano sipa tuduhonok kutuho sipa tuduhono berarti kosong jerapah ide mana terus dia do Tuhan gadi do Tuhan terus ngoni rupani. Dan seperti itulah amang inang perpesal menon nuaing di bagasan nguluna jalahi tapi konek songonido unak kolan ditik hacit di sota hilala wah ay torsongonna mago matur dina nakingan itor marsa mai kumedili madaung. Tapi pemeliharaan Tuhan itu ya itu sampai jauh saliling-liling di sido kete garan ni akka halak perhapor siaun amang dan inang ya di sido sasitongna boi kuat dan mampu kita menghadapi akana masa di tongani nguluta dison. Ido na pinatuduhon ni parpesal menon akka amang inang pabuah sira moti sisang ujuroka pangurupi na tarjepol hacita doibana ditikii alai dibering ibana pasti Tuhan akan menyelamatkan, Tuhan akan mabain uhum nadenggan tuau. Ido uben na lebih kuat do akka amang daya mampu daya juang ni akka halak Kriste perhapor siaw nangpe saya aduk sepata akka na hacit aduk akka parukilon di dia pehita ya di sudi aspek do yakka mang dakola di kehidupan sehari-hari dalam arti hubungan sosial rupane manang ekonomi daw di komunikasi namar sari pepe boy doy masa do akka donga saulau pe boy doy masa alai taddani halak na perhapor siaw ni bana tentu daya tahanna akan lebih kuat lebih panjang. Nah alanima akka amang inang di sonweng di suarahon parpesal meni ala nunga hutadda tu hakki pangurupi do ibana bahenon na do nadenggan alani mula maho alitodiku tu paradiananmu tenanglah engkau ya so maho di bagasat jiwa ko ni sok ya dang map parbe jiwana tapi dengan lalu pribadi nabi toto akan tetap baik. Dan ini saudara-saudaraku yang muda-muda ya ancaman yang sangat banyak kepada kita, kepada generasi yang lebih muda. Wah, sangat hebat kita lihat. Tetapi kembalilah jiwaku, kembalilah rohku, ya jiwaku, sebab Tuhanmu, Tuhanku, Dia adalah Tuhan yang adil, Tuhan yang sungguh-sungguh mau mengatasi, mengalahkan segala apa yang ada di dunia. Kemulak dohita tu si akka manginangate lumubi yang kana posope asa boy kuat hita, mampu hita menghadapi akka tantangan naro. Nuaing amang inang di ayat na perpudi idaw do jepeki alai macai arganui huulahi majo majaha ayat na perpudi. Tolong ditampilkan di slide kalau di ayat 9. Ya. Rakmahita majaha jo akka amang inang dua ya. Sai marparangi di julu ni Jahoba maau dia kalua ni halak na mangulu. Ala adong dirujuk di si biddu 50 onom ala rujukan itu biasanya menjelaskan ya atau memberi penjelasan yang lebih baik lagi. Ayat 10 opat hujahama ainunga dipalua hoho sakku siak kamatean
patupe sian partu Tuhan asa marpangalaho au di jolo ni debata di bagasan hatiuron ni hanguluan ala naung dipalua ala naung diselamatkan oleh Tuhan. Lalu muncul satu tekad yang baik. Saya marparange di jolo ni Jahoba maau di akka luat ni halak na mangulu. Ikon ulahonokku ma nadenggan marparange nadenggan mangulu. Dia dupan ni debata di tonga-tonga ni masyarakat na asing dope manok tetap baik padohan na majimuki. Jadi gabe adong do ciri khas, gabe adong do tadana tadi. Budi beda kamang tadana tadi, molo tadi berarti istimewa, tada berarti na bui tarida. Tada na tadi, manang tada na sumurung, pabua au nungatakas manada tuhaki di tongani pergumulan non paluau na duau. Au iko mampu menghadapi sudi akka pergumulan ini. Lalu orang lain juga akan melihat, iya ya kok bisa kuat ya? Apa yang membuat kuat mereka orang-orang Kristen itu, yang membuat kuat si Polan yang mengimani Kristus itu pasti berengon nama marhite-hitema lam tadda tuhatai nang tu akana asing pe lam marsiadu ro laho mangihutton tuhatai. Alani adong do di sona manginang ya misi spontan na muncul siat dirita na muncul siat diri ni halak na takas manada haluaun nasian tuhatai. Alani margogo mahita apalagi yang muda-muda ya namar dahoti perhehonon unang songon na sumuruk rohamu alauti nakking sengaja do hupabua nakki jumlahi nyan adong do radi baik kokorek syotai ya di dia do tutunai ngakana poso tahun di dia do kana poso buluk tahun di dia do generasi muda tahun waeng asa boy dengga be nasida saluhuna alani mertua mahita adong do debata na margogo palua kita di tonga-tonga ni portibion alai taingot hita pe ikon patu duhonota asa dohot akka na asing pemuse mangihut tuhita manada Kristus ini. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ali di bata manami las do rohanami di tonga ni akka pergumula dang ni pasobuho kami adong doho si palua ala ikut takas mahami tutu manada le Tuhan manada songon parpesal menon dau ditatap tujulu pangurupiomu daksa ngobas pangurupiomu terus tujulu ali Tuhan patugu rohanami mernida makka porsiai haluaun nasiakko songonima doho tu akan naposo bulung nami di tongani huria di pergumulhon nasida doale Tuhan keberadaan ni naposo napola di hatahon nasida di kata sambutan torop ni naposo bulung di HKBP Mampang Perapatan ala itu tu danga pala piga na aktif ra deba alanya ka ulaon narutid do ino ngonak ka namar sikola tuluar kota manang tuluar ni Indonesia alai pos dorohanami alai Tuhan akan tinggal rap dohot hami di daerah Jakartaon aktif bina sida sotung mago alai Tuhan tordina alai komula denggan mauliate maliho Tuhan pargugui ma akan naposo bulung nami na aktif nuaing laho maju mengajak akad dongan naposo naso kurang aktif dope mauliate maliho Tuhan pasu-pasu mahami saluhuna disudi ulaun nami saminggon aka kegiatan kategorial pe ramoti pasu-pasu hami nang dia ka uek ale Tuhan asiroham ulaun sosial sadarion mulut ngadong BP hula hami
ajari kami Tuhan memakai mabai sangat guarmu. Asima roham di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihum mahami. Amin. Tapuji ma Tuhan ta laos tapasahat ma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asala putadahami gudang ni sileho-leho mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai sau malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madu sanami, songo panesanami di dusa ni dongan na merdusa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulas amu di bagasat dame jalo hamuma pasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakko Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Kaya anak kota na poso bulungon unang jupit termulak kita amang tapangido majotok ka na tua-tua tanin na neng manortorin na nasida taluas majuate iya bek kamu mahatok bek kamu akka yanak penami na poso tortori si holdoro hamereng tortoron iya zolo sipul masida no manortor sipa si masih jalangak kita